تصلح تي في. طيب تفضل شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح، وأن يفقهنا في الدين، وأن يفتح لنا فتوح العارفين، وأن يرزقنا الإخلاص في الأقوال والأعمال، اللهم آمين. أشكر الله سبحانه وتعالى الذي جمعني بكم في هذا المكان، ونحن الآن في مؤسسة بركة، وهذه المؤسسة لها نشاط طيب مثمر، أرجو أن يتقبله الله سبحانه وتعالى من القائمين عليها، وأن يجزل لهم الأجر والثواب، اللهم آمين. سيكون موضوعنا في هذا اللقاء إن شاء الله تعالى حول حسن الخلق وأهمية حسن الخلق في حياة المسلم. Baik, anu tarjum Syekh. Nah. Setelah beliau mengucapkan tahmid, memuji Allah Subhanahu wa taala dengan sifat-sifat kebaikannya dan sifat-sifat keutamaannya, beliau bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu beliau berdoa kepada Allah agar kita semua yang hadir diberikan rezeki yang baik, ilmu yang bermanfaat, dan semua yang menyimak kajian kita pada kesempatan hari ini juga diberikan keikhlasan dalam beramal. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan juga keberkahan kepada kantor ini, tempat ini, barokah atau Barkah Maritim ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kelancaran dalam segi usaha-usahanya dan diberikan keberkahan dalam setiap aktivitasnya. Judul kita pada kesempatan hari ini itu akan berkaitan dengan husnul khuluq, yaitu baiknya sifat atau akhlak seorang muslim yang nanti bagaimana akan berpengaruh pada masyarakat sekitarnya. حسن الخلق من أعظم الأسباب التي جعلها الله سبحانه وتعالى في دخول الجنة. سئل النبي صلى الله عليه وسلم عما يدخل المسلم الجنة، فقال عليه الصلاة والسلام: تقوى الله وحسن الخلق. فتقوى الله أداء حق المولى سبحانه وتعالى، وحسن الخلق أداء حق العباد. فالإنسان يتعامل مع الله سبحانه وتعالى بالتقوى، ويتعامل مع العباد بالخلق الحسن. ولو نظرنا في وصية النبي صلى الله عليه وآله وسلم لمعاذ بن جبل وأبي ذر، فإنه قال لهما: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. فأوصاهم بالتقوى، وهذا حق الله سبحانه وتعالى. ومما يتمم التقوى أن العبد إذا وقع في سيئة فإنه يبادر بالتوبة، قال: وأتبع السيئة الحسنة تمحها. ثم أوصاهم خيرا بالتعامل مع الناس، فقال: وخالق الناس بخلق حسن. ولو نظرت في الحديث قال: وخالق الناس، ولم يقل وخالق المسلم، أو لم يقل وخالق الكبير أو العالم. فالناس لفظ عام يشمل الكبير والصغير والمسلم والكافر والذكر والأنثى والعالم والجاهل. فكل من تتعامل معه مع الناس من الناس لا بد أن تعامله بالأخلاق الحسنة. Diawali kajian kita pada hari ini oleh Syekh dengan sebuah hadis dari Rasulullah SAW tentang banyaknya orang-orang yang akan masuk ke dalam surga, yaitu yang paling banyak memasukkan orang ke dalam surga dua amalan, yaitu taqwallah wa husnul khuluq, yaitu bertakwa kepada Allah dan berbuat baik, berakhlak baik kepada manusia. Dan inilah yang menjadi tugas kita dalam kehidupan kita. Takwa kita kepada Allah adalah kita menunaikan hak-haknya Allah, dan berbuat baiknya kita kepada manusia adalah kita menunaikan hak-haknya manusia. Maka tidak ada yang lebih banyak memasukkan orang ke dalam surga kecuali dua hal ini, yaitu kita takut kepada Allah, bertakwa kepada Allah, dan kita berakhlak yang mulia kepada manusia. Ada sebuah nasihat yang sangat indah dari Rasulullah SAW kepada Mu'adz ibni Jabal dan Abu Darda, ketika Rasulullah SAW mengatakan kepada beliau berdua, ittaqillah, bertakwalah kalian kepada Allah, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, dan
tutupilah dosa-dosa kalian yang di masa lalu dengan amal-amal kebaikan kalian, amal-amal soleh kalian. Wa khaliqin nas, dan hadis ini ditutup dengan perkataan Rasulullah, dan berakhlaklah kepada manusia bi khuluqin hasan, dengan akhlak atau dengan sifat yang mulia. Dan ini dikatakan oleh Rasulullah dengan kata wa khaliqin nas, pergaulilah, berakhlaklah kepada manusia. Rasulullah tidak mengatakan berakhlaklah kepada orang beriman saja atau orang muslim saja, tetapi yang dicakup dalam berakhlak itu semua manusia, yang kecil, yang besar, yang beragama Islam, yang tidak beragama Islam, yang lebih tua atau yang lebih muda, semuanya kita dianjurkan untuk berakhlak kepada semua manusia. Dan inilah yang menjadi bukti bahwa Masya Allah dalam hal nasihat Rasulullah ini kepada kedua sahabat ini dan pada sahabatnya yang lain adalah tentang pentingnya yang dinamakan dengan akhlak yang baik kepada manusia. ثم إن حسن الخلق معيار مهم في التعامل مع الناس. فإذا أردت أن تتعامل مع شخص في بيع أو شراء، أو أردت أن تتعامل معه في شراكة تجارية، أو أردت أن تتعامل معه في أمور زواج، كأن جاء شخص يريد أن يتزوج ابنتك أو أختك أو كريمتك، فحينئذ لا بد أن تنظر إلى جانبين. الجانب الأول جانب الدين، والجانب الثاني جانب الأخلاق الحسنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. إذن لا بد أن يكون النظر إلى جانب الدين والنظر أيضا إلى جانب الأخلاق، فقد يكون عنده فظاظة في الأخلاق. قد يكون الشخص مصليا صائما جيدا في الناحية الدينية، لكن عنده قصور كبير في التعامل مع الناس، فعنده فظاظة وغلظة في الأخلاق. مثل هذا إذا زوجته ابنتك أو أختك ربما قطعت رحمها وربما آذاها، فلا هو يمسكها بمعروف ولا هو يسرحها بإحسان. نعم. Nah, beliau melanjutkan yang kedua bahwa akhlak yang baik itu adalah mi'yar. Mi'yar itu ukuran seorang manusia. Kalau Anda mau mengetahui siapa manusia itu, bagaimana dia, apa ciri-ciri dia, apa sifat-sifat dia, lihat bagaimana akhlak dia. Karena akhlak ini adalah patokan bagi kita seorang muslim untuk menghukumi seseorang. Makanya kita dituntut untuk berakhlak. Karena kapasitas kita, nilai kita, isi kita di hadapan Allah adalah tentang akhlak kita kepada manusia. Dan itu juga berkaitan erat dengan apa yang kemudian dijadikan patokan oleh Rasulullah SAW. Karena akhlak ini berkaitan dengan pribadi kita dan hubungan kita kepada orang lain. Kita berdagang menggunakan akhlak. Kita menikah menggunakan akhlak. Kita berkeluarga menggunakan akhlak. Berteman menggunakan akhlak. Dimanapun kita berada, kita menggunakan akhlak kita. Maka orang-orang yang akan beruntung adalah orang-orang yang menggunakan akhlak yang baiknya untuk melakukan semua aktivitasnya. Itulah kenapa ketika Rasulullah SAW memberikan kepada kita batasan atau ukuran tentang orang yang akan menikahi putri kita. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquh. Ketika telah datang kepada kalian yang kalian ridhai, seorang laki-laki yang kalian ridhai apanya? Satu, agamanya. Yang kedua, akhlaknya. Maka ini dijadikan balancing oleh Rasulullah, dijadikan seimbang. Tidak boleh kita hanya melihat seseorang dari agamanya saja, rajin sholat, rajin puasa, bagus puasa Senin Kamisnya, bagus baca Qur'annya. Tapi di saat yang sama agamanya bagus tapi akhlaknya nggak bagus. Dia keras, gampang marah dan seterusnya. Ini akan berbahaya. Kalau kita paksakan untuk menikah dengan keluarga kita, kita akan membiarkan dia dalam keemosiannya, kita akan membiarkan dia dalam dosa karena dia tidak mampu menahan amarahnya dan seterusnya, dan kita akan membuat saudari-saudari kita atau anak perempuan kita terluka. Akhirnya akan putus silaturahim. Makanya penting bagi seorang manusia memperbaiki agamanya dan memperbaiki akhlaknya. وصاحب الأخلاق الحسنة محبوب عند الله سبحانه وتعالى ومحبوب عند الناس. ما شاء الله. هو لا يستطيع أن يستوعب الناس بكرمه وماله، لكن يستطيع أن يستوعب الناس بحسن أخلاقه. يا سلام. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. فأصحاب الأخلاق الحسنة أقرب الناس إلى مجلس النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهذا شرف عظيم لهم في الآخرة. بل إن صاحب الخلق يدرك بحسن خلقه منزلة الصائم القائم. فعندنا شخصان،
أحدهما كثير الصيام في النهار كثير القيام في الليل لكن في أخلاقه رعونة، وآخر لا يصوم إلا الفرض ولا يصلي إلا الفرض لكنه حسن الخلق، فهذا يدرك بحسن خلقه منزلة ذاك الذي يصوم النهار ويقوم الليل. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن العبد ليدرك بحسن خلقه منزلة الصائم القائم. Subhanallah, Masya Allah, Tabarakallah. Jazakallah khair, Syekh, Masya Allah. Beliau kemudian melanjutkan yang ketiga, bahwa orang yang berakhlak adalah orang yang akan dicintai oleh Allah dan dicintai oleh manusia. Siapa yang punya akhlak yang mulia akan mendapatkan cintanya Allah dan cintanya Rasulullah, juga cintanya banyak manusia. Dan ini dibuktikan dari hadis Rasulullah SAW. Ketika mereka mendapatkan cinta orang-orang yang mencintainya di dunia, mereka akan mendapatkan cinta orang terbaik di akhirat. Kalau kita punya akhlak, kita baik di hadapan orang, kita berakhlak mulia di hadapan orang, orang akan mencintai kita. Lebih dari itu, Masya Allah, Rasulullah akan mencintai kita. Inna min ahabbikum ilayya, kata Rasulullah SAW, sesungguhnya orang yang paling aku cintai di antara kalian, wa aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah, dan yang paling dekat nanti tempat duduknya atau keadaannya, tempatnya di hari kiamat denganku, kata Rasulullah, ahasinukum akhlaqan, yang paling baik akhlaknya di antara kalian. Maka Masya Allah, siapa di antara kita yang tidak ingin akhlak, tidak ingin dekat dengan Rasulullah di akhirat? Siapa yang tidak ingin bersama Rasulullah di surganya Allah? Maka perbaiki akhlak kita. Dan subhanallah, beliau bahkan menjelaskan hadis yang lain, di mana orang yang berakhlak mulia itu disamakan derajatnya oleh Allah. Seperti orang yang kalau malam hari sholat malam, kalau siang hari puasa. Jadi bayangkan, siang puasa, malamnya qiyamul lail, sholat malam. Dan itu ada dalam hadis Rasulullah SAW. Sesungguhnya orang-orang yang berakhlak itu, dia akan lebih mulia, bahkan derajatnya lebih tinggi dari orang yang hanya berpuasa pada siang hari dan sholat pada malam hari. Mungkin orang yang berakhlak ini, dia tidak puasa kecuali puasa Ramadan. Dan mungkin orang yang sholat malam ini, orang yang berakhlak mulia ini, dia tidak sholat kecuali sholat wajib. Maka Masya Allah, illal fard, kecuali yang wajib. Tetapi dengan baiknya akhlaknya itu kepada manusia, itu diangkat derajatnya oleh Rasulullah, seperti orang yang kalau siang hari seakan dia berpuasa terus, dan kalau malam hari seakan dia sholat malam terus. Jadi ini menjadi bukti bahwa akhlak yang baik itu lebih mulia daripada hanya beramal soleh untuk diri kita. Wallahu subhanahu wa ta'ala qasama al-arzaq baina al-ibad, faja'ala ba'd al-ibad رزقهم بالعلم فتح عليه باب العلم، صحيح. وجعل بعض العباد رزقهم بالمال فوسع عليه في المال، صحيح. وجعل بعض العباد رزقهم بالأخلاق فآتاه حسن خلق. يا سلام. فطوبى لمن جمع الله له الأمور الثلاث بين المال والعلم وحسن الخلق، وبئسا لمن سلبت منه الأمور الثلاث فتجده فقيرا وتجده جاهلا وتجده سيء الأخلاق. Allah musta'an. Allah membagi rezeki itu kepada 3 hal. Perhatikan teman-teman ya. Orang yang diberikan ilmu, maka Allah muliakan dia dengan ilmunya. Orang yang diberikan harta, maka Allah muliakan dia dengan hartanya. Dan Allah berikan kepada satu golongan yang lain, Allah berikan kepadanya mungkin tidak ilmu, mungkin juga tidak harta, tapi Allah berikan padanya husnul khuluq, akhlak yang mulia sekali, sehingga siapapun yang mengenalnya suka kepadanya. Maka sangat merugi ketika orang tidak punya yang 3 ini, tidak punya rezeki yang diberikan oleh Allah, tidak punya ilmu yang kemudian dia gunakan untuk kebaikan, dan tidak punya akhlak. Dan betapa beruntung orang yang diberikan ketiganya, ilmu, akhlak, dan juga harta. Maka jadilah orang yang memiliki ketiganya. Ketika Anda memiliki ilmu, pakailah dengan kebaikan. Ketika Anda memiliki harta, gunakanlah dalam ketaatan. Dan yang paling penting adalah berakhlaklah yang terbaik kepada sama manusia. فإن قال قائل من هو الشخص الذي يمكن أن نتأسى بأخلاقه ونقتدي به؟ فالجواب هو من زكى الله سبحانه وتعالى أخلاقه. صحيح. فقال عز وجل وإنك لعلى خلق عظيم. نبينا صلى الله عليه وسلم بأخلاقه وشمائله كل من قرأ سيرته يشهد له عليه الصلاة والسلام بحسن الخلق، حتى أن أعداءه
كانوا يلقبونه بالصادق الأمين. صحيح. فهذا من أعدائه، والحق ما شهدت به الأعداء. يقول أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين. 10 سنين. فوالله ما قال لي يوما لشيء فعلته لما فعلت كذا، ولا لشيء لم أفعله لما لم تفعل كذا. 10 سنين، ليس سنة ولا سنتين ولا 5، 10 سنوات. الواحد منا لا يستطيع أن يمسك لسانه مثلا مع زوجته، يعني في كل يوم يعاتبها: لماذا فعلت كذا، ولماذا قصرت بكذا. وربما مع طلابه وربما مع أصحابه. أما أنس فيقول: خدمت النبي عليه الصلاة والسلام 10 سنين فحصل ذاك الذي حصل. إذن هذا يدل على سعة صدره وحسن خلقه صلى الله عليه وسلم. كيف لا، والله عز وجل قد زكاه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. Perhatikan teman-teman, ketika kemudian banyak yang bertanya, siapa orang yang harus kita ikuti dalam perihal akhlaknya? Jawabannya tentu kata Syekh adalah orang yang sudah dapat garansi, sudah dapat rekomendasi dari Allah bahwa dia adalah orang yang layak kita ikuti akhlaknya. Siapa dia? Tentu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan itu garansi dari Allah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Engkau wahai Muhammad berada pada akhlak yang sangat mulia. Bagaimana tidak saudara sekalian, teman-teman yang dimuliakan Allah, yang mencintai Rasulullah dan menyaksikan Rasulullah. Bagi semua yang membaca sejarah hidupnya, mereka yang mencintainya bukan hanya dari golongan teman-temannya, kawan-kawannya, itu biasa. Yang lebih dahsyat adalah yang mencintai Rasulullah adalah minal a'da, dari musuh-musuhnya, dari orang-orang yang membencinya, yang ketika mengenal Rasulullah SAW, mereka semua sepakat bahwa ini adalah orang yang sangat mulia, orang yang sangat jujur, orang yang sangat amanah, orang yang sangat baik akhlaknya. Bahkan beliau dijuluki As-Sadiq Al-Amin, orang yang terpercaya, orang yang jujur, mulia sifatnya, dan terpercaya lisan-lisannya, terpercaya perangai-perangainya. Makanya subhanallah teman-teman yang dimuliakan Allah, ketika kita berakhlak mulia, ini adalah satu hal yang sangat urgen dalam kehidupan kita. Ketika kita berakhlak mulia, kita akan mendapatkan cintanya Allah dan kita akan mendapatkan cintanya manusia. Tetapi kalau kita kemudian tidak berakhlak, maka kita tidak akan mendapatkan cinta apa-apa. Dan ini kembali kepada apa yang digaransikan oleh Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wahai Muhammad, engkau berada pada akhlak yang mulia. Sampai seorang sahabat bernama Anas ibnu Malik mengatakan pada Rasulullah, perhatikan teman-teman, khadamtu Rasulullah, saya menjadi orang yang berkhidmat pada Rasulullah itu 10 tahun. Perhatikan ya, ini penting sekali. Jadi ini bagi kita nih, jadi teguran bagi kita dari nasihat Syekh tadi. 10 tahun bersama Rasulullah teman-teman. Kata Anas bin Malik, saya tidak pernah mendengar Rasulullah mengatakan lima lam taf'al hadha atau lima fa'alta hadha. Dia nggak pernah ditegur Rasulullah ketika dia salah atau ketika melakukan yang apa gitu ya, dengan mengatakan kenapa kamu begini atau kenapa kamu nggak kayak gini gitu. Bayangkan 10 tahun, kata Syekh bukan setahun, bukan 2 tahun. Ini kita baru setahun, baru 2 tahun sama bawahan kita, pegawai kita, mungkin ada yang sudah lebih dari itu, bahkan marah, bahkan dan seterusnya. Ini Rasulullah 10 tahun, dia nggak pernah mengatakan kenapa kamu begini, kenapa kamu nggak begini. Itulah akhlak yang mulia dari Rasulullah SAW. Yati A'rabiyun wan Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqassimul ghanaim. فيجر النبي عليه الصلاة والسلام من ردائه يقول: يا محمد، لا يناديه بوصف الرسالة أو النبوة، يا محمد اعطني من مال الله، لا من مال أبيك ولا من مال أمك. فينظر إليه النبي صلى الله عليه وسلم متبسما ويأمر له بعطاء، لا ينهره، لا يسبه، لا يدفعه عليه الصلاة والسلام. يأتي أعرابي آخر فيدخل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، ثاني أفضل مسجد على وجه الأرض، فيبول في ناحية المسجد. فيقوم أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام ليمنعوه، فقال: دعوه، لا تزرموه، لا تقطعوا بوله. ثم بعد أن ينتهي من بوله يقول النبي عليه الصلاة والسلام لهذا الأعرابي: إن هذه المساجد لا تصلح لهذا، إنما بنيت للصلاة وقراءة القرآن. ثم يأمر بذنوب مما فيصب على بوله. ما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بضربه، ولا أمر بمعاقبته، ولا حرض أصحابه عليه، بل منعهم أن يؤذوه. يقول معاوية بن الحكم السلمي: كنت أصلي مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فعطس رجل بجانبي، فقال: الحمد لله. فقلت له:
يرحمك الله لا يعلم أن الكلام في الصلاة يبطل الصلاة. نعم. قال فنظر الناس إلي وهم في الصلاة فنظر الناس إلي فخفت فقلت واثك لأمياه ماذا صنعت؟ يتكلم مرة أخرى في الصلاة. قال فلما انقضت الصلاة ما شاء الله. دعاني رسول الله فوالله صلى الله عليه وسلم. ما ضربني ولا كهرني ولا سبني وإنما قال لي إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس. قال فوالله ما رأيت أحدا أحسن تعليما يا منه سلام. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه هكذا وسلم. كانت أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم في تعليم الجاهل، في تنبيه الغافل، يعلمهم بالتي هي أحسن. ولذلك نشر الله سبحانه وتعالى دعوته بحسن أخلاقه عليه الصلاة والسلام. Ya salam, Masya Allah. Datang seorang A'rabi memegang ujung baju Rasulullah di lehernya. Lalu kemudian mengatakan, kasih saya harta dari Allah. Bukan dari kamu, bukan dari orang tua kamu, bukan dari yang lain. Saya mau dari Allah. Dipegang seperti ini. Rasulullah menoleh ke dia dan tidak marah, tidak memukul, tidak membalas. Lalu menyuruh sahabat, kasihkan dia. Diberikanlah oleh sahabat tersebut harta yang dikumpulkan untuk dia, untuk gonaim, harta rampasan perang. Diberikanlah kepada Arabi ini. Itulah bukti bahwa Rasulullah SAW begitu mulia akhlaknya. Padahal bisa saja semua orang yang melihatnya sudah marah. Tetapi Rasulullah mencegah orang tersebut. Dan ini adalah bagian dari akhlak Rasulullah SAW. Datang Arabi yang lain, kencing ikhwas sekalian, buang air kecil di salah satu pojokan di Masjid Nabawi, masjid terbaik kedua yang ada di bumi Allah ini. Ketika dia kencing, semua sahabat marah. Bahkan sudah ada yang ingin menghampirinya lalu mungkin menghukuminya. Tetapi Rasulullah SAW dengan akhlaknya lalu mengatakan, biarkan dia menyelesaikan kencingnya. Setelah dia menyelesaikan kencingnya, buang airnya, lalu didatangi oleh Rasulullah SAW, lalu dia mengatakan, sesungguhnya masjid ini tidak layak untuk dikencingi, tidak layak untuk dibuang air kecil seperti ini. Tetapi masjid ini dibangun atau dibentuk atau dibuat untuk sholat dan untuk mengaji dan untuk membaca, untuk ibadah-ibadah yang lain. Maka dengan sangat lembut Rasulullah menegur orang yang mengencingi Masjid Nabawi. Bayangkan itu saudara sekalian. Muawiyah ibn al-Hakam, ketika kemudian dia sholat di belakang Rasulullah. Ini yang Masya Allah ceritanya luar biasa. Ketika seorang yang di sampingnya bersin, Hashim gitu ya. Kemudian dia mengatakan Alhamdulillah. Spontan Muawiyah mengatakan Yarhamukallah. Padahal ini dalam keadaan dia sholat. Nah, itu bayangkan ikhwas sekalian ya. Jadi saking kagetnya ketika dia juga spontan mengatakan Yarhamukallah, dia lalu menegur lagi dirinya. Ya Allah, apa yang saya lakukan? Yang saya lakukan salah ini. Kedengaran suaranya sampai dia membatin. Aduh, semakin banyak bahasa yang keluar dalam sholatnya. Coba lihat ketika Rasulullah SAW salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai sholatnya, didatangi Muawiyah. Apa yang dilakukan? Ditegur? Tidak. Apa kemudian dia dinasehati? Dengan sangat lembut ikhwas sekalian. Bahkan Muawiyah sudah deg-degan, sudah khawatir. Ini melakukan sesuatu yang salah. Rasul cuma datang lalu mengatakan, wahai Muawiyah, sesungguhnya sholat tidak cocok untuk kita berkata dengan perkataannya manusia. Coba bayangkan itu ikhwas sekalian. Dengan akhlak mulia inilah Rasulullah SAW menyebarkan dakwahnya dan akhirnya diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. ولذلك إخواني قد يكون الداعية قليل العلم ومع حسن خلقه يجعل الله عز وجل في دعوته بركة كبيرة. Ya salam. وقد يكون آخر كثير العلم لكن بسوء خلقه صحيح. فإن البركة في دعوته تنقص. نعم. فبركة حسن الخلق في تأثير الدعوة على المجتمع هذا أولا، وأيضا في الآخرة لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن أثقل شيء في ميزان العبد يوم القيامة حسن الخلق. نعم. Makanya antum melihat teman-teman, banyak orang yang punya banyak ilmu, tapi akhlaknya sedikit. Allah tidak memberkahi dakwahnya. Tapi banyak orang yang ilmunya sedikit, pas-pasan, tapi punya akhlak yang luar biasa mulia. Maka Allah berkahi dakwahnya. Itulah kenapa yang paling penting dalam hidup kita bukan banyaknya ilmu saja, tetapi banyaknya akhlak kita. Baiknya akhlak kita. Seorang yang banyak ilmu tanpa akhlak, maka dia tidak ada harganya di sisi Allah. Bahkan ketika kemudian orang itu tidak berakhlak, maka dia sama dengan orang yang tidak
layak berada di sekitar manusia, karena manusia tidak akan ada yang suka dengan orang-orang yang tidak punya akhlak. Itulah kenapa setiap kita harus memperbaiki akhlak kita agar kita mendapatkan posisi di hadapan Allah dan ada di dalam hati-hati manusia. فإن قال قائل كيف يحسن الإنسان أخلاقه؟ الجواب أولا بقراءة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وقراءة شمائله ومحاولة التأسي والاقتداء بالنبي عليه الصلاة والسلام، وكذلك بقراءة سير الأئمة والعلماء والصالحين وبالجلوس معهم وزيارتهم والتأسي بأخلاقهم، فإن هذا باب عظيم في حسن الخلق. والمؤمن يحاول أن يجاهد نفسه على حسن الخلق مرة بعد مرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الحلم بالتحلم، أي إن الحلم، والحلم صفة عظيمة مدح الله عز وجل بها الخليل إبراهيم، إن إبراهيم لحليم أواه منيب. الحلم هذا يكون بالتحلم، أي بمجاهدة النفس حتى تصل أن تكون حليما. فالإنسان إذا قرأ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، قرأ شمائل النبي عليه الصلاة والسلام، قرأ سير الصالحين والعلماء، جالس العلماء وزارهم ونظر إلى أخلاقهم وجاهد نفسه، فإن الله سبحانه وتعالى يوفقه لحسن الخلق. وفي القرآن الكريم يقول الله سبحانه وتعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. نعم. Dan ketika ada yang bertanya, mungkin dari antum tadi mendengarkan penjelasan Syekh, mungkin ada yang bertanya di antara hati-hati antum, bagaimana caranya kita bisa berakhlak? Sekarang kita masuk kepada teknisnya, apa yang harus kita lakukan untuk berakhlak? Nasihat pertama dari beliau adalah, kalian harus punya buku-buku yang kalian baca tentang sirah Rasulullah, sejarah hidup Rasulullah, dan syama'ilih, dan kesehariannya, kesempurnaannya, dan bagaimana beliau melalui hari-harinya. Kalian harus baca itu. Kalau ada orang yang belum pernah membaca sirah Rasulullah SAW, ini adalah orang yang merugi. Karena sesungguhnya orang yang muslim, ketika dia ingin mengambil panutan terbaik adalah Nabi kita SAW. Maka bacalah sirahnya. Lalu sirah ulama, para sahabat, lalu ulama-ulama dan orang-orang soleh setelah mereka. Bacalah sejarah-sejarah mereka. Bacalah kisah-kisah hidup mereka. Dari situ kalian akan mengambil banyak hikmah untuk menjadi orang yang lemah lembut, untuk menjadi orang yang berakhlak mulia, sehingga kalian menjadi orang yang akan terus berusaha menjadi hamba yang terus berakhlak mulia, sebagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam disifati dengan sifat al-hilm, lemah lembut, penyayang, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Qur'an, sesungguhnya Ibrahim itu adalah orang yang sangat penyayang, lemah lembut hatinya. Padahal Nabi Ibrahim alaihissalam adalah orang yang sangat memegang teguh tauhidnya, tetapi dengan manusia beliau adalah orang yang sangat penyayang. Makanya saudara sekalian melakukan Allah, penyayang ini, kelembutan ini, akhlak mulia ini tidak bisa didapatkan dengan sekedar berpangku tangan, tidak, tetapi harus ada mujahadah, harus ada usaha kita, kata Syekh. Dan itu diambil dari ayat 69 di surah Al-Ankabut, walladzina jahadu fina, dan orang-orang yang mau berjuang di jalan kami. Berjuang untuk apa, Ustadz? Berjuang untuk menjadi orang yang berakhlak, menjadi orang yang mulia, lemah lembut sifatnya, baik akhlaknya kepada manusia, untuk mendapatkan ketakwaan di sisi Allah dan untuk mendapatkan tempat terbaik di akhirat kelak bersama Rasulullah SAW. Walladzina jahadu fina, apa kata Allah dan janji Allah? Lanahdiyannahum subulana, maka akan kami tunjukkan jalan-jalan kami untuk menjadi orang yang berakhlak. Wa akhtimu hadha al-liqa bidhikri arba'ati ahadith عن النبي صلى الله عليه وسلم. من عمل بهذه الأحاديث فإنه قد حصل حسن الخلق. يا سلام. الحديث الأول يقول النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. الإنسان شيخ، نعم يعني نترجم حديث تفضل. أيوة حديث لكن سأشرحه ثم وترجم. نعم. فالإنسان إذا تكلم الإنسان إذا تكلم إما أن يتكلم بخير، نعم، وإما أن يتكلم بشر، وإما أن يتكلم بلغو لا خير ولا شر. الأصل أن المؤمن لا يتكلم إلا بالخير، فالشر لا يتكلم به، واللغو الذي لا نفع منه في الدنيا ولا في الآخرة الأصل أنه لا يتكلم به. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت.
خص النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون كلام المؤمن في الخير فقط، في تعليم، في نصح، في أمر معروف، في نهي منكر. أما ما هو من شأن اللغو أو من الكلام البذيء الفاحش فالأصل أن المسلم يحفظ لسانه عن ذلك. إذا تأدب بهذا الأدب حسن خلقه في كل ما يتعلق باللسان. Masya Allah. Saya ingin tutup, kata Syekh, akhtimu, saya ingin tutup dengan 4 hadis. Kalau kalian amalkan, ya, kalian insya Allah akan sampai pada derajat orang yang berakhlak. Hadis pertama, perhatikan baik-baik, adalah hadis yang disampaikan Rasulullah SAW. Siapa yang beriman kepada Allah, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, dan pada hari akhirat. Ya, ini perhatikan yang menjadi tekanan pertama dalam hadis ini, barang siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, falyakul khairan, hendaklah dia berkata yang baik, au liyasmut, atau lebih baik dia diam. Maka manusia itu terbagi 3, teman-teman. Orang yang berkata khairan, berkata baik, atau syarran, berkata buruk, atau lagwan, berkata yang sia-sia, tidak baik, tidak buruk. Nah, ini hati-hati. Nah, orang yang berkata baik, ini tentu kita berharap semua kita di sana. Ada orang yang berkata buruk, kita berlindung pada Allah, semoga kita tidak termasuk orang yang berkata buruk. Dan ada orang yang lagu itu orang yang berkata sia-sia, tidak baik, tidak buruk, dan tidak ada manfaatnya. Maka kita berlindung dari ini. Maka diikat antara berkata baik kita dengan keimanan kita kepada Allah dan hari akhirat. Kalau kita beriman pada Allah dan hari akhirat, mari kita jaga lisan kita untuk memastikan lisan kita hanya berkata yang baik-baik saja. Karena siapa yang berhasil menjaga lisannya untuk berkata yang baik-baik, maka insya Allah dia telah berhasil menjaga akhlaknya. Karena sumber pertama akhlak lisan, dan sumber pertama buruknya akhlak juga lisan. Maka mari kita menjaga lisan kita dengan sebaik-baiknya. Al-hadithu tsani, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله أوصني. قال لا تغضب. قال أوصني. قال لا تغضب. فردد مرارا والنبي صلى الله عليه وسلم يقول له لا تغضب. إذا ضبط الإنسان غضبه، كل إنسان يغضب، والغضب شيء خلقه الله سبحانه وتعالى في الإنسان. لكن المذموم أن الإنسان يطلق العنان لنفسه عندما يغضب، لأن الإنسان إذا غضب ربما ضرب، وربما سب، وربما شتم، وربما طلق زوجته، وربما قال كلاما فاحشا إذا كان لا يضبط نفسه عند الغضب، فتظهر أخلاقه السيئة. فالنبي عليه الصلاة والسلام عندما قال لا تغضب أي لا تتبع نفسك غضبك فتجعل نفسك تابعة لغضبك، بل عليك أن تضبط تصرفاتك، أقوالك، أفعالك عند الغضب. نعم. Hadis kedua, teman-teman, yang juga akan mengantarkan kita pada akhlak yang mulia, datang kepada Rasulullah SAW seorang lelaki. Lalu kemudian dia mengatakan, "Ausini, wahai Rasulullah, nasihati coba saya butuh nasihat ya Rasulullah." Kata Rasulullah SAW, "La taghdab, jangan marah." Lalu dia mengatakan, "Apa lagi?" Kata Rasulullah yang kedua, "La taghdab, jangan marah." Datang lalu yang tanya ketiga, "Apa lagi ya Rasulullah?" "La taghdab." Faraddada miraran. Lalu kemudian diulang-ulang Rasulullah, "Jangan marah, jangan marah." Bayangkan orang datang dari jauh hanya dikasih satu nasihat, dan itu kata Rasulullah diulang-ulang, "Apa lagi? Itu lagi, apa lagi? Itu lagi." Ini menjadi bukti, ikhwas sekalian, kekuatan akhlak kita adalah seperti kekuatan kita menahan marah kita. Orang yang paling hebat adalah orang yang paling mampu menahan amarahnya. Kenapa, saudara sekalian? Ini berkaitan erat dengan husnul khuluq, berkaitan erat dengan baiknya akhlak kita. Karena kalau ada orang yang marah, dan itu menjadi sifat bawaan manusia, bisa jadi dia tidak bisa mengontrol dirinya, sehingga dia mengucapkan apa-apa yang tidak menjadi kebiasaannya. Atau bisa jadi dia ketika marah dia memukul, atau dia menghardik, atau dia mencela orang karena dia marah. Makanya ketika ada seseorang yang mampu menahan amarahnya, maka dia akan sangat dekat dengan husnul khuluq. Itulah kenapa menjaga amarah adalah bagian yang kedua dari nasihat Syekh kepada kita untuk menjadikan diri kita lebih berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala dan manusia. الحديث الثالث يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. فمن الخلق الحسن أن الإنسان إذا رأى بين الناس أمرا لا علاقة له به ألا يقحم نفسه، ألا يدخل نفسه في ذلك الأمر، بل أن يجتنب كل أمر لا يتعلق به ولا يعنيه ولا يختص به. فمن حسن إسلام المرء
أن يترك ما لا يعنيه. إذا تركت ما لا يعنيه أحبك الناس جميعا. يا سلام. وإذا تدخلت في أمر لا يخصك ولا يتعلق بك فإن الناس تنقص مكانتك في قلوبهم وأعينهم. نعم. Hadis yang ketiga ini juga dahsyat sekali. Dan ini banyak terjadi di kalangan kita mungkin, dan di antara kita banyak sekali. Mari kita hindari sama-sama. Yaitu hadis Rasulullah, min husni islamil mar'i, di antara baiknya Islam seseorang, tarkuhu ma la ya'nih, adalah dia meninggalkan perbuatan yang sia-sia untuknya dan sia-sia untuk orang lain. Jadi meninggalkan perbuatan yang sia-sia adalah ternyata cara yang ketiga yang terbaik untuk kita menjadi orang yang berakhlak. Kenapa? Kapan kita melakukan perbuatan yang sia-sia, ikhwas sekalian, maka kita menjatuhkan diri kita kepada sesuatu yang tidak berakhlak, tidak berguna, tidak berakhlak bagi kita, tidak berakhlak bagi orang lain, tidak berguna bagi kita, tidak berguna bagi orang lain. Makanya mari kita jaga agar semua perkara kita bermanfaat bagi kita dan bermanfaat bagi orang lain. Karena sesungguhnya orang-orang yang meninggalkan yang sia-sia, dia akan dikumpulkan bersama orang-orang yang mencari manfaat. Kalau kita kemudian mencari yang sia-sia, kita akan dikumpulkan bersama orang yang mencari sia-sia. Tapi kalau kita meninggalkan yang sia-sia, kita akan dikumpulkan oleh Allah dengan orang-orang yang mencari manfaat dan akan memberi manfaat kepada kita dan kita memberi manfaat kepadanya. والحديث الرابع والأخير يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وهذا الحديث يلخص ما شاء الله سلامة الصدر تجاه الأخ المسلم. فأنت إذا كان صدرك سليما تجاه إخوانك فكل خير أصابك علم، أصابك مال، حصل لك يعني رزق، حصل لك ولد، حصلت لك الصحة، حصلت لك العافية، كل شيء من الخير يحصل لك ترجو أن يحصل لإخوانك. هذا إن دل على شيء فإنما يدل على سلامة القلب وعلى صفاء الصدر. فالإنسان الذي صفى صدره وسلم قلبه لا يحمل لإخوانه إلا الخير والنصح ويريد لهم دائما كل خير يحصل له. نعم. Masya Allah. Dalam hadis yang keempat, beliau menjelaskan bahwa sesungguhnya ketika Rasulullah SAW mengatakan dalam hadis yang menjadi patokan kita dalam berakhlak mulia adalah hadis yang kata Rasulullah SAW, ketika seseorang mencintai dirinya, dia mencintai sesuatu itu untuk dirinya sebagaimana dia mencintai untuk saudaranya. Nah, ini yang menjadi unik saudara sekalian. Beliau menutup kajian kita dengan hadis ini. Ini membuktikan keselamatan hati manusia, keselamatan hati kita. Ketika ada seseorang mencintai sesuatu untuk saudaranya sebagaimana dia mencintai sesuatu untuk dirinya. Jadi antum suka sesuatu, tapi antum mengatakan saya tidak mau sesuatu ini hanya untuk saya. Saya mau sesuatu ini juga dinikmati oleh saudara saya. Itu adalah bukti bahwa kalian punya akhlak yang baik. Karena sesungguhnya orang-orang yang mencintai sesuatu dan dia berikan kepada saudaranya, maka dia akan menjadi orang yang bersih hatinya, sempurna keimanannya. Karena dengan itu dia membuktikan bahwa dia berakhlak mulia kepada saudaranya. Dan di antara akhlak mulia adalah dia mencintai sesuatu dan dia juga menjadikan sesuatu itu untuk saudaranya. Makanya ikhwas sekalian mulakan Allah, di penghujung kajian ini beliau menasihati kita untuk menjadikan diri kita bersih hati kita dan menjadikan setiap yang kemudian kita cintai juga kita berikan dan juga kita peruntukkan untuk orang-orang yang kita cintai. Ashkurullah subhanahu wa ta'ala الذي جمعني بكم في هذا اللقاء الطيب، وأشكركم على حسن إنصاتكم واستماعكم، وأشكر الدكتور الفاضل على حسن ترجمته، والحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Beliau menutup dengan berterima kasih kepada yang menyelenggarakan, Bang Oke dan Mas Sahrul. Dan berterima kasih kepada yang menerjemahkan. Jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, jazakumullah khair ala ma qaddam ya. Nanti teman-teman bisa nonton ini di Taslih TV ya. Langsung saja ke YouTube Taslih TV insyaallah. Muhadarah dari Syekh kita jazakallahu khair, Dr.
Labib Najib, Masya Allah, hafidhakumullah ya Syekhana, wa ra'akum wa saddada khutakum wa nafa'allahu bikumul ummah wal islam wal muslimin. Allahumma ya Allah ahfad li Syekhina Syekh Labib, ya Allah ihfadhu wa dhurriyatahu wa ahlahu ya Allah. Allahumma barik lahu wa ilmuhu waj'alhu mimman yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana, waj'alhu min ibadikal mukhlisin, waj'alhu min ulama'ikal mukhlisin, waj'alhu muntafi'an li ahli Indonesia ya Allah, waj'alhu min alladhina yani يدخل في عبادك الصالحين في أعلى العليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. واجعل أيضا البركة لأخينا أوسكار ولأخينا سهرول ولبركة مريتيم. اللهم يا الله بارك لهذه الشركة، اللهم بارك بركة من عندك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تصلح TV